Irugita dito ya panagdaydayaw, itinagan iti Ama, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Ita iti may kapito a Domingo, kalpasan iti Easter or seventh Sunday after Easter. Kaya ti Gospel reading iti daytoy a Domingo, masarakan iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan, iti kapitulo 17, mangrugi iti versikulo 1, aging gana iti 11. Kat kahit kung basahan lang iti verse 11. Kunana, ita, umaya kun ken ka. Awanakon iti lubong, ngem at dada iti lubong. Aywanam ida babayan iti pan nakabalin tinagan mo nga inted mo kanyak tapno agmay sada akas kadata. Iti verse 1 ni Apo Jesus kunana nga nagkararag timbangad sa dilangit ket nagkararag. So gapuna nga daytoy nga mensahe para kadatayo pinaulwak iti kunana agkarkararag ni Jesus para kenka. Jesus is praying for you. Grace, mercy, and peace from God our Father be unto all of you from now on and forevermore. Amen. There is a beautiful phrase that Christians often use when one or the other of us is struggling through tough times. We often say, I'll keep you in my prayers, brother.
or I'll keep you in my prayer, sister. And to know that fellow Christians are praying for you is real big comfort. Not only are they thinking about you, they're bringing your troubles and concerns before the Father's throne in heaven, and you know that He hears and answers those concerns for the sake of our Lord Jesus Christ. When nagpintas nga mga niya, no, dadagiti problema nga nadagsan, at dadagiti pakadanagan tayo, kat umay-timay sa nga kabsat, iti pamati, kunana kabsat, at daka kadagiti karkararag ko. Daytoy nga aramid, apanagkarkararag para iti sabali, ket maysa nga napateg unay nga trabaho dagiti papadi nang nangruna iti nangato nga padi iti daan nga tulag. Tati padi iti daan nga tulag ket adda dua nga nang nangruna nga trabaho da. Anya umuna iti amin ta isuda ti mangidatag kadagiti sakripisyo, mangidaton kadagiti sakripisyo, ken paay kadagiti kararag para kadagiti tattao ken ni Apo Dios. Isuda ti mangidanon kadagiti kararag kadagiti request. So this practice of praying for someone else is so important that God made it one of the key duties of His Old Testament high priest. For the high priest job was twofold. Kung nagtatay, to offer sacrifices and to offer prayers. When nalpasan iti tiyempo iti daan nga tulag ket awanan dagiti papadi nga kas iti daan nga tulag. Ngem adda napintas nga ibaga ti teksto tayo nga adda gayam ti agserserbi paylaeng nga mangikarkararag para ken ka, para kada tayo. When daytoy nga mangikarkararag kada kayo, iso awan sa bali no di ni Apo tayo ay Jesus. Ket ammuna pagaamuna dagiti kasapulan tayo. Nang nangruna ammuna nga adayo ken amang no anya dagiti masapul tayo. Iso iti nangato nga padi nga mangibabaet kada kayo. Ken siya. Kinagpaisonan na daytoy nga kangatuan nga padi in sakripisyo na ti mismo nga bagina para iti basbasol ti amin nga tao. Ket nagungar iti tanem ken imuli sa dilangit. Ket ita adda iti ayan ti Dios ket iso iti agkarkararag para kada tayo, para kadagiti amin nga mamati. When no kitaan tayo daytoy nga paset iti nasantuan nga surat sinarita ni Apo Jesus sakbay laeng iti pannakatiliw ken pannakailansana. So gapuna nga iti John chapter 16 verse 33 kunana imbagak daytoy kada kayo tapno adda talnayo iti pannaki kadwayo kanyak. Parigatan na kay tilubong ngem papigsain nyo tinakimyo na parmekon iti lubong. So santo may isaruno daytoy John chapter 17. So iti daytoy nga pasat tinasanton nga surat nga rod makita tayo nga adda gayam agkarkararag para kada tayo. Si asino dayta ni Apo tayo nga Jesus. Ket anya ti dadawatan na, anya ti karkararag dinawat na kan kararag na para kada tayo iti Ama. Christ prays for our forgiveness, for our protection from spiritual danger. He also prays for the strengthening of our faith and for the unity with our fellow believers. And dayjay dagiti kararag nga dinawat ni Apo Jesus. When kakabsat ko iti Apo, laglagipan tayo, ken pagragsakan tayo. Adda na nga ato apadi, kangatuan apadi, nga mangibabaet, mangikarkararag para ken ka ni Apo Jesus. Ket daytoy nga Apo Jesus nga mangikarkararag para ken ka, kayat na nga ipakaammo ken ka, ipakaammo na kadagiti tattao no si asino iti Ama. He wants you to know His Father. Kayat ni Apo Jesus nga maamam no sinno ni ti Ama. Anaya nga nagpintas nga buybuyaan dagiti babasi nga ubing
nang nangrunan no agrugidan nga agsursuro nga agsao. Babaen, laing iti panagdingeg da kadagiti naganak da, ken dagiti sabsabali nog sasauda, dagitoy nga ubing ure mo sursuruan makaadal da nga agsao. From birth to about age 5, most children learn enough to converse fluently. Kat kas iti maysa nga naganak nga mangsursuro wenno mangadal kadagiti anak da nga agsao wenno ibaga dayjay kunam umuna nga balikas nga sa wenda kas tamet nga ti ama tayo sa dilangit sigagagarmet nga mangisuro kada kayo ken ti siya. Tilaeng pagdaksan na no minsan adu dagiti gundaway nga saan tayo nga kayat iti dumngeg no anya ti isuro ti ama tayo. When mabalin luktan tayo dagiti laplapayag tayo kadagiti no kaudyan nga damdamag, mabalin nga luktan tayo dagiti laplapayag tayo nga dingeg kadagiti tuktukar wenno musika nga kayat tayo. Wenno kadagiti panakitungtong tayo kadagiti gagayem tayo. When ado dagiti paglukatan kay pagayat tayo nga denggan, dagiti banag nga makayayo iti lapayag tayo. Ngem, minsan kasla ko na tayo sangko nga masapol tagdingeg iti ama. No tinagiti anak tayo kat saan nga dumdumngeg kada tayo, anya iti aramidan tayo. Sana yan, minsan siguro ko na tayo, madusa da. No, anya tinaramid da, kat iso may adamot ti rumbeng, may kanatad nga dusa da. Kapsat ko iti Apo, ni Apo Jesus, iso iti usaran iti Diyos tapno maamuan tayo iti Ama. If you want to know the Father, Jesus Father, you will know Him through His Son, our Lord Jesus Christ. In doing so, Jesus revealed to the world His Father's deepest desire. God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. 1 Timothy chapter 2 verse 4 tells us, when ni Apo Jesus iso tinangi pakaamo nga ti ama gayam sa dilangit, paggustwen na wenno kayat nalaunay nga maisalakan iti amin nga tao ket maamuanda iti pudno. Dagiti 1 Timothy 2:4. Kapuna nga iti kararag ni Apo Jesus kunana iti verse 1, Jesus said, Father, I have revealed you to those whom you gave me. When? Ni Apo Jesus, ipakaamuna iti ama kada tayo. Babaen iti panagsauna. Babaen iti sakramento na. When dagito iti usaren ni Apo Jesus tapno maamuan tayo. Nga isugayam ket natay, nagsagaba, natay, nagungar, tapno iti kasta da kayo kanti siya. Napakawan dagiti basbasol yo. Jesus, but look at how the Father in heaven loves us. He doesn't use threats and warnings to speak to us for us to know Him. But instead, He sends us Jesus, and Jesus reveals His Father's heart to us. Hanay ako nakita nga nagpintas nga kitain dagito bing nga agsursuro wenno agadal nga agsao. Babae iti panagdengeg da kadagiti naganak wenno tattao nga dag iti aglawlaw da. Kastamat kada tayo. Nagpintas nga maamuan tayo nga ti puso gayam ti ama tayo si dilangit ket adamet nga nakagsagana nga mangarakop mangipakaammo kada tayo. That's why Jesus came into this world. He was praying for your faith on the eve of His death. He still prays today. Adda nga ikarkararagan na pailaing iti tunggal maysa kada tayo. When ni Apo Jesus ikarkararagan na ka tapno masalakniban ka. Ay wanam ida babaen iti pannakabalin tanagan mo kinunana. When no minsan saan tayo unay
nga pampanunutan iti pan nakasalaknib wenno pan nakaaywan malaksid ano adda tayo nga agpeggad wenno adda tayo nga masaktan. Ita ni Apo Jesus maamuan tayo babayan iti sa una nga ni Apo Jesus gayam kat agkarkararag tapno masalakniban tayo, maprotektaran tayo. Today we hear Jesus praying for our protection. We would be fools to take His words lightly. We must be in danger of being hurt. And indeed we are. When hantay ko mga laglaganan daytoy nga kararag ni Apo Jesus para kada tayo taapay talaga nga adda tayo itipiggat. Ti kabusor tayo iso ti Diablo ket ti Diablo minsan pampanunutek iti panagsaganak iti daytoy inyarig ko ti Diablo iti maysa nga mandurukot. Natay nga pickpocket, nya? A pickpocket distracts his or her prey with a bump or a diversion. Then while the victim's attention is on other things, the thief gently lifts the victim's wallet or purse. So also the devil distracts us. Kastamat. Kaslar da jay ko nakarot, dati nga ibang durukot, no kaya't na nga ipikpaket, unalaan na takawon na ti wallet mo, no ti pitakam, no minsan disturbon na ti attention mo, nyaraminan na, banggain na ka, wala da irigrig na, itinag na, into no iso, tinakita mo, ay awanan ti pitakam. Kakabsat ko iti Apo, kastamet iti aramidan iti Diablo kada tayo. Ha? Aramidan na tayo nga, ti pampanunutan tayo, ti talaga nga problema tayo kadi, kat ti salunat tayo. Wano, ti talaga nga problema tayo, kat kinaawan ti kwarta tayo. Wano ti problema tayo, kat dagiti tattao nga no, minsan isudangay, ti mangted, iti stress, wano problema kada tayo. Wano, ipaay na, ipakita na dagiti sitwasyon nga awan iti kabailan tayo nga mong control. Kat no dagitoy ti pampanunutan, dagitoy ti kitkitain tayo. Absat ko iti Apo, dagitoy ti aramidan iti Diablo, tapno alain na iti napatpatag ngam kwarta kada tayo. Anya rajay, alain na ti pamati, pagduadwain na tayo. Gapo na nga ni Apo Jesus kunana salaknibam ida itinagan mo. Taapay, masapol tayo ti pan nakasalaknib. And Jesus is on our side. The devil is no match for Him. Jesus conquered every one of the devil's temptations in our place and then gave His life as a ransom payment and for all our sins. Because our sins are now paid for, the devil has no claim on us. And if the devil can't defeat us, no one can. What is more, Jesus continues to pray for us now, just as He did on the night of His death. Father, protect them by the power of your name, the name that you gave me. Dahita ti kararag ni Apo Jesus. Dahita iti inaramid na paraken ka. Gapuna nga, no naparmekan ti kabusor ti Diablo, kahit nga sa awanan nga rod, ti mabalin nga mangdangran met kada tayo, no adda tayo ken Apo Jesus. When ni Apo Jesus kunak kuma ket adda kada tayo. Tina espirituan nga pagpeggad nga sangwen tayo itinaldaw-aldaw ket adu ken napaypayso. Ngem ipalagip ko kada kayo nangabak ken pinarmeken ni Jesus daytoy. Nagbalegi kinagpaisuanan na nabunyagan tayo amin itinagan iti Sancta Trinidad ti Ama ti Anak ken iti Espiritu Santo. Ket day tanganagan na ited kada tayo. Gapuna daytoy ket kukwa na tayo ti Dios. Idehan na tayo nga kukwa. Ngam gapo iti bunyag tayo. Gapo iti pamati tayo kukwa na tayo. Inted na tinagan na kada tayo ket dayta tinang salak ni biso gapuna kuna na ikarkararagan na tayo ni Apo Jesus. Iti maudi nga paset nga makitak ditoy kuna na ni Apo Jesus mutlaang iti nangibaga nga iti verse 11 mutlaang that they, Holy Father, protect them by the power of your name, the name you gave me, so that they may be one as we are one.
Nukitaan tayo padason nyo kadi nga panunutan no anya dagiti paspasamak iti biyagyo nga makaparagsak unay iti napalabas iti biyagyo nga makaparagsak unay wenno nang ted kada kayo ti rag-o ragsak nalabit ko nayo malagip ko iti ada Christmas nga bakasyon nga nagawid kami wenno nagkakadwa kami wenno ti dadduma ko nada malagip ko iti basitak pay jay birthday wenno dagiti pa nagsasabat dagiti agkakabagyan wenno bakasyon nga inaramid yo wen daytoy ti mangted ti ragsak kada kayo kada tayo amin nang nangruna no adda pa nagmaymay sa adda iti ka iyaay dagiti kamang ti pamilya ken dagiti gagayem tayo isuda dagitoy ti mangted iti ragsak isuda dayto iti mangted iti panagkaykaysa. Kakabsat ko iti apo, there is some measure of joy in any positive connection we make with others. But believers know, there is no connection quite like the unity we have in Christ. Agpayso, dayjay kada iti connection tayo iti maysa ken maysa mangted ti ragsak, mangted ti talgad kada tayo ngam awan iti mangabak iti pan naka-ikonekta tayo, iti pan nakipagmaymaysa tayo ken ni Kristo. Why? Because together we stand as sinners, once condemned, but now forgiven in the blood of Jesus. We are bonded by this faith and founded on God's holy word. And this is the unity we are talking about whenever we listen to that familiar word of blessing that comes from the inspired pen of St. Paul. In 2 Corinthians 13:14 nanyati kunana may the fellowship may second part na of the Holy Spirit be with you all. One of the reasons the unity we have is so precious to us is that we recognize all the forces that work trying to take it away. Nagpintas ti panagkaykaysa tayo nga Kristiyano ngem no maminsan kitaan tayo niya adu dagiti met puwersa adu dagiti adda iti aglawlaw tayo nga mangpunas wenno mang ikat mangdadael iti dayta a panagkaykaysa wen adda kadta dagiti boses nga agtaod iti Dios agtaod iti ruar iti iglesia kun kumahanga ti Dios agtaod kadagiti tattao nga saan nga mamati nga no saan uyawen padaksinda iti na Kristyanuan nga pamati. Adamat iti uneg ti simbahan. No minsan adamat dagiti uray iti uneg ti simbahan adda dagiti umay nga mangipagna kadagiti saan nga pudpudno nga pamati ken sursuro ket daksang gasat ta adda dagiti maisurot. Adda dagiti umanamong kadakwada. So madadael ti ornos paaddain na iti panagsisina panagaapa. When uray no may sa tayo, kung natayo, patyan tayo ti sursuro, when no sursuro nga ibaga iti nasantuan nga surat, no minsan, hanaya nga ti pampanunutan tayo nga adda, kaya mismo nga bagi tayo, di pagimbagan tayo, ket no mapasamak dayto when we do not think of others, when we do not think of the welfare of others, but we think only of ourselves, that also destroys the unity that we have in God. Christian unity and fellowship is so important that Jesus prayed for it as He faced His cross. Ti sa una kuna namanan ama ay wanam ida. Ket agmaymaysada kuma akas iti panagmaymaysata. When dagiti basbasol tayo, isuda iti mangparigat kada tayo tapno iti kasta maadda antayo iti pudpudno nga panagkaykay sa akas Kristiyano. Our sins make it so difficult to celebrate true Christian unity. Imbagat kada kayo. Laglagipan nyo. Ti mangted iti pigsa, mangted iti panagmaymaysa kada tayo. Isu ni Apo Jesus. Ket saan nalaing nga inted dayta babaan iti panagsagaba ken ipupusay na iti krus para ken ka. No dikit di uray kadagitoy agkarkararag
ni Apo Jesus para ken ka. Even a heart as cold and hard as ice can be melted in the warm embrace of Christ's love. God's name is the answer to all disunity among Christians. And that is what Jesus was praying about on the eve of his death. He prays for you. He prays for you even today. Nagpintas nga laglagipan, nga dagayam iti si dadaan a Diyos ni Apo tayo Jesus, ti kangatwan nga padi, nga iso iti mangidat datag kadagiti karkararag tayo. Iso iti mangibabait kada tayo iti ama. Ket dayta aramidan na tapno iti kasta kunana matalay na ed kumati panagkaykaysa, dagiti pasurot na, dagiti adalan na, dagiti Kristiyanos nang nangruna. Masalakniban tayo kuma kadagiti dakes nga sursuro kanang nangruna iti kabusor tayo. Taapay malagip ko laing iti 1 Peter chapter 5 verse 8 kunana agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti diablo akas lamay sa alyon ang umarngarngar ket agor oray iti alununan na. The devil roams around like a roaring lion, and he is here. He is wherever you are, and he has no purpose, but he's just waiting for the right timing to devour you. Tapno alununan na ka, kukuha na ka. Agyaman tayo. Taday nga diablo pinarmikan ni Kristo. Babaen iti panagsagaba ken ipupusay ken panagungar na. You have also the victory of Christ when adamet kada tayo dayta nga balegi ni Kristo nang nangruna ti mangpatibker mangted kuma iti panagkapapigsa ti pamati kada tayo maamuan tayo nga ni Apo Jesus ti kangatwan nga padi ket agkarkararag uray kadagitoy nga panawen para ken ka. Jesus is praying for you. Amen. Tal na ti Diyos amang daig sa amin na panakaawat ay wanan nanto dagiti puspuso kan pampanunot siyo manipo di tayong gana tinggana. Amen. Agkararag tayo nga rod. Ito Diyos sa mabing nga may langitan, thank you Apo, iti ayat mo kan kaasim kada kami. Thank you Apo, kangatuan apadi, amang ibabaet para kada kami. Kasi ka Apo, iti magikarkararag, tapno da kami, ket masalakniban, tapno da kami, ket maaddaan, iti pudpudno nga panagkaykaysa. Pakawanan na kami, kadagiti basbasol mi Apo Diyos, tado dagiti gundaway, nga saan mi kayat, iti dumngegken ka, ado dagiti gundaway Apo nga saan mi kayat iti sumurot ka nagaramit ka dagiti pakayatam. Pakawanan na kami. Tulungan na kami kadi Apo nga agbyag akas anak mo. Nang nangruna iti amin Apo Diyos maminsan pay. Ti madama nga mapaspasaran iti sa ngalubungan, tinakaro nga pandemic. Ti panagsakit dagiti ado nga tattao ken ipupusay da Apo. Sika kaditi mangted ti panakapabangar ken panakaagas. Kadagiti naawanan, kadagiti patpatagiti biyam. Itdem kadakwada ti liwliwa, babaen kadagiti adipen mo, kadagiti Kristiyanos, kadagiti anak mo, ken nang runa, babaen iti saon. Tulungan met Apo, dagiti amin nga frontliners, especially dagiti doctors, nurses, medical professionals, salaknibam, ken aywanam met ida. Kamaudyanan na Apo Diyos, ikumit mi ken ka ti bagi ken ti kararwami, tapno ay aywanan na kami manan iti daytoy nga lawas iti biag mi. Dagitoy Apo ken dumapay uray karkararag nga di mayebkas. Dawatan mi ken italek mi tinagan ni Apo mi nga Hesus sa manubot ken mangisalakan mi. Amen. Awatan niyo ti pamindisyon na iti Apo. Babayan daytoy adipan na. Ti Apo bindisyonan na ka ken salimit-mitan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka, ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka, kedikkan na ka, itital na. Amen. Amen. Amen.